Life is beautiful, a mystery of bliss. An adventure, an enchantment, it's a gift wrapped up in love. We all are part of its story, protector and caregiver. And it's in our hands to keep its magic alive. I believe in me. I believe in you. I believe that we can make a better world. I believe that love is the power we all have to make that life is better and more beautiful for all. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. It's the great awakening. Rumannan, laga nos alsa nos bosnan, laga nos alsa nos kurason, pa nos por alabá i adorá nos Señor Kristu Hesus. Mas duro! E presensia di nos Dios ta akinan. Su reino tambe ta akinan. Anto Spiritu Santu tambe. P'esei halsa bo bos, ban alab'é. Oh, lleno de mi corazón. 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 Nos ta e tèmpel di Señor. Lleno de mi corazón. Anto den su presensia ta goso tin. Lleno de mi corazón. E lo bolbe bèk pa buska nos. Lleno de mi corazón. Pero mientras tanto nos lo alab'é. Lleno de mi corazón. Lleno de mi corazón. Oh, lleno de mi corazón. Oh, lleno de mi corazón. Oh, lleno de mi corazón. Hasi un gososo na djeu. Bon dia. Bon dia, bon dia. Grand Rising. Bon dia tur followers nan di The Great Awakening. Awe nos tin un sorpresa. Bosan a mir'é kaba, tòg? Mi kier a yama bosan bon bini. Felis dia, felis meinta, felis dia di obrero. Mi ta spera ku nos lo hasi bon uso dje dia liber ku nos meresé. Mi ta kuminsá wak, a mira un par di saludo ei kaba. Mi a mira Dulce Nowels, bon dia, felis dia Dulce. Miriam, nos amiga Miriam Harrigan di Aruba. Bon dia yená ku lus, energia, amor i pas. Señor Reno Martes tambe t'ei, Sixela Sleur, felis dia. Kon ta ku bosnan? Kon ta ku e sorpresa? Lo mi ke mira den comment. Awe ta un dia di fun. Nos ta bai hasi un tiki Nos ta bai play un tiki ku e dia djawe, pasobra nos mester tin esei tambe den nos bida. Nos no mester ta serio, serio, serio tur ora. Anto awe nos ta bòltu e, nos ta hasi un game change, awe nos ta pone Glenn Silvani den e spotlight. Awe nos ta bai tin un entrevista, manera ta bisa tur bia, sumamente interesante Ku hopi informashon, anto manera ta bisa tur bia tambe, mi n sa nada, mi ke siña tur kos. Ami mes no konosé Glenn personalmente den su komo un un den su bida privá, dus mi konosé komo coach Glenn, anto ora ki ultimo dia diesinku di aprel mi ta tin un interview kuné. Anto asina nos a bin sera un tiki pero ken ta Glenn mi no sa. By the way mi nomber ta Nalian Rafael, mihó konosí komo Sky, anto awe meinta ami ta bai ta bosan sirbidó dje programa. Glenn ta ifei trempan den studio, anto nos ta laga Glenn hasi su entrada. Mi ke pidi bosan manda hopi kurason pa Glenn pa e sinti bosan amor di kaminda bosan ta. Glenn. Feliz meinta! Como ta sinti bo, Glenn? Uh, mi ta sinti mi como un guest. Nice. Awe, abo ta den Un guest, spotlight. un guest den mi cas. Hopi great, hopi great. Pa bien, awe nos ta hasi cuater luna. Sí, awe nos ta celebra nos di cuater luna exitosamente cu e programa pasobra nos a cuminsa dia prome di januari anto awe ta dia prome di mei. Cuater luna mi por bisa tremendo, tremendo mes. Tremendo. Tremendo. Nona tambe t'ei, Nona Veres, felis dia. Sí, mi ta admirá bo programa, mi ta ta hopi, mi ta ta sinti mi honrá di ta parti di e programa dia bo a entrevistá mi. By the way, nunka mi no a wòrdu entrevistá promé, so ami no ta gusta publisidat. Dus esei ta ta un bon chèns pa mi sali for mi comfort zone. Anto awor aki ami ta bai entrevistá bo ku ta un otro un step trobe. Ok. Esei ta lo, esei ta manera kon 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 bida ta hiba nos, no? You never know. Pero mi ta mi ta mi ta gradisiu pa bo kurashi, esei ta importante, pasobra ora ku nos haña oportunidat, e kos ku ta hasi oportunidat mas bunita ta e kurashi ku bo ta dal pa bo aseptá e kurashi, e e e oportunidat anto bo ta kos pasa. Anto esei ta lokual bo ta hasiendo. Exactamente. Masha danki pa duna mi oportunidad. Mi ke bisa tur hende ku e e kos di ke bai hopi spontan ayera, m'a haña dor di Glenn su guia. Glenn tin un guia masha chistoso by the way. E ta un energia masculino, e ta papia spañó, anto el a e ta e ke pa Glenn ta mas los, mas osea mas liber, mas su inner child sali. Anto manera m'a bisa Glenn, mi di Glenn, bo sa m'a haña dor ku mi tin ku entrevistá bo. Glenn di ku mi, anto kon esei ta bai? Anto mi di ku Glenn, riba bo plataforma mes. E no a pèrdè pa gana, el a rak excited manera un mucha ku a kabi haña un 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 koi hunga nobo. El a bira helemaal excited van, bo sa, let's do it. Anto e ta bon pasobra ta nèt riba bo dia ku bo ta hasi bo kuater luna. Exactamente. Programa, dus mi ta kere awe ta ta gewoon meant to be. Sí, pasobra si bo ripa, si bo ta corda, djaluna, ma spontanamente m'a tra un post caminda mi ta bisa celebrando nos di cuater luna di e programa, anto m'a pone tur hendenan cu m'a entrevista riba e mesun post ey. Anto ayera bo a bini ku e idea, anto ora ku bo a bini kuné tabata ta kasi merdia kaba. No, despues merdia. Despues merdia, si. Anto m'a feel e mesora, anto mi di ku bo, Mas e mañana no. M'a saka bo feskiel mes. Manera bo di. Si, pero m'a feel asina fuerte. Anto mi di ku bo basi'é pasobra en konekshon ku e fecha no ke mester bo ta mira ku e kosnan ta drenta den otro anto ata nos aki. Eksaktamente. Anto awor aki e pregunta di oro ta bini, Ken ta Glenn Silvania? Silvani. Konta nos. Mi ke sa ken ta Glenn Silvani. Ok, Glenn Silvani ta un persona mi por, mi ta, mi ta, mi ta kòrda hopi kos for di mi niñes, masha hopi kos mes. Por ehèmpel, mi ta kòrda, m'a nanse di un famia, Silvani nos ta un famia chikitu, ora ku mi a nanse nos ta un famia grandi. Silvani ku EA patras, tur ta mi famia. Anto m'a nanse, mi wela ku mi opa ta di desendensia venezolano. Anto mi tata ta yu number uno promé di diesdos ruman. Anto ami ta yu di sinku di diesdos yu tambe, di mesun matrimonio. Sí. Anto, anto di lokual ku mi ta kòrda semper komo fe mucha, mi ta ta un mucha hopi kurioso, mi tabata tin hopi kurashi semper, mi tabata ta hopi kreatif. Si mi konta bo mi storia komo a drenta den músika, ku diestres aña mi tabata organisá fiestanan masha grandi na na mi kas, na kas di mi mama. E mihó fiestanan ku ta tin mi tabata organisá na kas di mi mama. Mi ta kòrda mi ta toka den dos banda, dos banda. Nos ta toka den kurá di mi mama tin un palu di apeldam, e bounan nos tabata para toka anto e stupi ei nan ta balia anto plus ku paden. M'a kuminsá ku músika dor di fia instrument, por ehèmpel mi ta fia un instrument, Atardi asina mi ta kuminsá train riba dje, so su manisé mi tin ku hiba e instrument bèk. Probechá kompleto. Juist, pero na momento ku mi hib'é bèk mi a siña toka un par di instrument si. Dus semper mi ta ta, semper for di na kleuterschool, semper mi ta ta den un posishon di liderazgo. Pero no liderazgo pa manda riba hende, di liderazgo pa yuda esunnan ku ta den mi. Pe chikitu mi ta kòrda e kos den den kleuterschool, den lagere school, otro skolnan mas altu mi no mi no tin niun recollection di esei pasobra despues di e tempu mi no a sigui bai skol pasobra mi no tin masha skol pa motibu ku mi tabata dor ku mi tabata un mucha hopi kreatif mi no por sinta den klas. Mi mi tin ku ta bezig, mi mester ta kreatif bezig. Awor Glenn, mi tin un pregunta pa bo, sorry. E parti di e fiesta, ta fiesta di kas, hasimenti aña? No, bijleg vijf. Ah, bijleg vijf. Vijf. E tempo ei, bijleg vijf ta nifiká, laat nos bisa, djis imaginá bo si tin shen hende ta bin bo fiesta, sinkuenta, sinkuenta ta trese ku e kome, anto sinkuenta ta trese ku e bebe. Ke men bo, bo, bo fiesta ta un fiesta, nan tabata yama mi fiesta, fiesta di kome. Ah, sí, ok. Inter, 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 ke men ta kuenti bo ta haña kuater pasapalu, un par di drinks. Ta inter fiesta, inter e horario di fiesta ta tin ku e kome ku ku e bebe. Ok, Pasobra ta great. simpel. Awendia bo no tene kosnan mas. No, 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 no. Anto e Awendia, fiesta, e fiesta tabata kos, e no tabata ta kosta ni Den e tempu ni binti sinku florin. Pasobra mi no tin ku saka sèn. Úniko kos mi tabata provide e dia, e e lugá. That's it. Ke músika? Sí, ke músika. Dus e DJ, DJ tampoko nos ta paga pasobra ta nos mes ta toka, etcetera, etcetera. Pero fiesta, ke mende ora ku bo tende tin fiesta na kas di Glenn, na Brievengat, tur hende ta bin. Ok. Anto ki tipo di instrument Glenn ta toca? Glenn di varios, toch? Sí, mi ta un musico cu no ta, nunca mi no tabata un musico academico, mas mi ta un self-taught musician. Mi m'a toca bass, m'a toca, laat mi cuminsa na e prome cos, m'a toca M'a siña toka kuarta riba mi mes, m'a siña toka bas riba mi mes, m'a siña toka kitara riba mi mes, m'a toka perkushonnan, m'a toka timbal, drum, konga, despues m'a kuminsá toka piano, despues m'a kuminsá ta mi mes ta graba mi programá mi piesanan etsetera etsetera. E kos ku m'a pone mas Énfasis riba dje, apesar ku m'a produsí hopi músika, hopi músika, m'a m'a konsentrá mas tantu riba mi skibimentu i komponé. M'a skibi hopi kansion, anto dikon? Pasobra esaki tambe ta ta un kos di mi. Fo'i chikitu mi tabata drumi ku mi radio. Si bo puntra mi di artistanan di añanan sesenta, setenta, ochenta, mi por mi por bisa mi por konosé tur, e tòpnan. Anto dor di esei mi a desaroyá un manera pa skibi hopi profundo. Dus esei ta un dje kosnan ku mi sa ku mi tine hopi hopi bon. Si bo si si bo puntra mi ku mi ta un músiko, mi ta bisa bo, no, mi no ta un músiko. Dikon? Pasobra mi a siña un kos, ora ku bo bisa un hende ku bo ta hasi tal kos, nan ta pone bo riba un pedestul kisas mas altu ku bo ta. Mi ta mi tabata preferá laga hende keda amazed ora nan mira mi toka ku mi bisa nan mi ta toka, anto despues nan pone riba un pedestal anto mi ta kibou. Pero si bo bisa mi ku kiko mi ta den músika, mi ta bisa bo mi ta un kompositor. Letra ta mi kos. Pero Glenn ta kanta tambe, entonces kon esei a bai? Ok, kantamentu ma ma bai durante di mi dieskuater aña ei ma deskubrí un par di hende na Seri Lora, pasobra mi ta bai hopi na mi wela na Dominguito, tur dos mi welanan tabata biba na Dominguito, anto ma mi tabata ma deskubrí un par di ruman ku ta músiko òf nan tin músika pasobra nan tata tabata un dje mihó tokadó di mandolin den añanan sinkuenta, sesenta, setenta. Anto m'a bai serka nan pasobra muzik, mi ta gusta muzik. Anto einan m'a kuminsá siña toka muzik etsetera, despues nan a lanta un banda, anto nan a pidi mi pa kanta, m'a kuminsá kanta, kanta, mi tabata kanta malu. Mi tabata, mi tabata por a kanta. Mi tabata perde tono dor di nervio, mi ta, mi ta, ke men nan ta toka den tono kinan, mi ta kanta ki banda nan. Ah, wel, si. Pero kiko mi a hasi? Mi ta, dor ku mi ta gusta muzik, anto mi a sigui train. Mi a sigui train, sigui train, sigui train, despues mi a bin kuminsá kanta. Nunka mi no a konsiderá mi mes un gran kantante, pero mi ta un kantante si ku ora mi kanta mi ta connect ku mi públiko, pasobra mi tabata hinka hopi emoshon, awor aki mi sa kiko e koi ta nifiká. E manera kon mi ta vibra ora mi ta kanta, pasobra mi ta mi tabata ta mi tabata ta perform, mi tabata ta mi tabata ta hinka mi soul den e kos. Anto esei a pone ku mi tabata konektá kuné. Anto m'a kasa ku un persona ku tin un bunita bos. Anto nos nos dos su stèmnan tabata ta blend masha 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 bon mes. Anto esei a pone ku mi kantamentu a bira lokual ku el a bira, ku nos a impaktá e mundu di músika, foral di gòspel. Sí, nos ta yega na un beki pasobra mi ta hopi interesá den e parti ei. Sí, sí. Pero awor ei Glenn tabata papia over di e fiesta, anto despues um, Glenn a sigui bai na chikitu, Aha, skol. Exactamente. Glenn ta tata hopi aktivo. Mayoria Sí, di mi, nos ku ta lider ta asina, bo sa, nos no ta um, ta connect ku e, e sinta na skol den klas ei. Sí, pa mi mustra bo kiko mi ke men, no? Por ehèmpel, na skol, ora tin kosnan kreatif, ami ta esun ku semper ta bini ku e inisiatif, ban hasi kiko, ban hasi kiko, ban hasi kiko, ban hasi kiko. Por ehèmpel, mi ta kòrda nos ta tin, nos ta tin aginaldo fin aña. Lagere school. Ami a lanta e grupo di aginaldo di skol, anto e tempo e ta tin, mi no sa ku abo ta kòrda, ta tin e e kaha di libonada nan bòter pretu, pero di di palu. No. Di palu? No, mi no. Di palu. Esunnan ku ta kòrda dis pone un thumbs up. Mi ta papiando kos di añanan 70 bien Ah, riba. no. Ah, okay. E tabata ta den un krat di palu. Anto ku yen yen spasio asina anto bo ta taña 24 libonada di nan. Anto nos tabata ta pone nan den banda, sinta riba nan, anto riba nan nos tabata toka takatap pakatap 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 pa pa aguinaldo. Anto nos tabata kompetí, ami a train e grupo, etcetera, etcetera. Durante temporada di karnaval Ami tabata bin ku e kreatividat pa traha nos mes pañanan. Mi ta kòrda ma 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 kue ma usa saki pita, anto kuné m'a kòrta pa nos a traha bistí di indjan. Anto mi bisiña tabata ta kria hopi kalakuna, anto nan ta tin hopi pluma, pluma largu nan sneki. Anto kuné nos a traha e kos di bisti di indjan, te mi mucha chikitu. Wow. Ja? Dus, típico na asina, semper mi tabata ta hopi creatief pa forma grupo, pero semper ora mi a forma grupo, ta pa mi yuda e grupo pa nos logra. Mi ta kòrda ta tin un tempu tambe, despues esaki ta mas mas na grandi ora ku mi a kasa, anto nos ta bai kampera hopi kanti awa. Anto nos tabata hunga futbòl ku e muchanan. Anto bo ta tin e muchanan Un tiki mas chikí anto tin muchanan un tiki mas grandi. Anto bo mester mucha nan ta gusta skohe esunnan ku ta mas mihó. Anto mi yunan mas grandi a skohe traha nan team di e muchanan esunnan ku ta hunga futbòl bon. Anto ami a kohe esunnan mas chikitu anto mi di ku nan bon a kontra nan e grandinan. Anto mi a splika nan kon nos ta por gana nan. Djis nan tende, bosnan no por gana nan, pasobra nan toka futbòl mihó ku bosan, nan ta mas grandi ku bosan, pero mi ta bai siña bosan un kos. Djis posishoná bosan mes. Nami e bala, pasobra ami ta mas grandi ku tur. Esunnan mas grandi ku nan ku nan. Pero mi ta usa semper lógika. Anto mi ta posishoná nan Anto djis bisa nan pasa e bala, no bai purba skak, pasa e bala. Asina nos a gana e muchanan mas grandi ku ta hunga futbòl mas mihó ku nos. Un otro kos, un otro kos ku ku mi a siña, por ehèmpel, mi no tin skol, pero mi no ta bobo. Mi hoofdrekening ta mas lie ku kualke hende ku tin skol, pasobra mi a desaroyá mi propio manera pa mi saka mi som. Asina mi ta, mi ta figure out kos mi mes kon pa logra. Ta asina mi a siña toka muzik. Mi tin, mi ta tin asina tantu kos ta hasi asina bon, pero mi no por splika bo kon e e e e e prinsipio dje kos ta. Pasobra mi tabata usa mi propio lógika pa mi dominá i kontrolá e kos. Dus Glenn ta Asina mas praktijk, anto e parti di teorie, sí, Glenn, ke No. men, ke men, mas tantu praktijk. Dus den práktika bo ta siña akinan kiko bai, bo hasi kiko, asina. Exactamente. Awor aki ku mi ta na grandi, m'a siña, mi ta siña teoria i práktika, pero mi bida, mi tin 63 aña, mi bida ta 80% práktika, 20% teoria. Eigenlijk ta asina tambe. Sí. Nos tin mas hende ku a subi na mi wak aki. Nos tin Josephine Lawrence, bon dia. Angelo Luisa, Glitter Flores. Glitter Flores tabata un alumno di mi. Ah, ok. E ta bisa bon dia, my good friend. Yes. Antonia Sambo, un prima di mi. Josephine Lawrence tambe ta un prima di mi. Fe, ayer anochi mi a bisa nan subi pa nos uni na e Hopi celebracion aki. Anto mi Hopi ta bien. mira Yu di Dios Torres Torres tambe. Bon dia, Glenn. Shonan, awe nos a bolto e Bol de mesa. programa, bolto e mesa. Awe Glenn ta sinta na e otro un banda dje mesa. E ta sinta den e stoel eigenlijk di ta wordo entrevista. Me Yes, awe I nos ta sa ken ta Glenn, anto pa nos sa kon su spiritual journey tambe a kuminsá. Sí. M'a bisa un kos awor te e parti di mi kasá su stem a blend. Konta nos, mi ta kere bo ta papiando di duo Gleva e ora ei, no? Sí, sí, sí. Sí, graag mi ke tende esei kon Ok. kon esei a kuminsá. Ta asina ku ma mi tabata gusta muzik. Ma hasi hopi kos ora mi ta mucha. Mi a hunga futbòl, mi a hunga beisbòl, mi a hunga sòftbòl, mi a hunga vòli, mi a kuri den kurá. Ora mi bisa mi tabata un mucha ku hopi kurashi, mi tabata semper un mucha ku hopi kurashi. Mi tabata ta durf. Ku tres aña, personan ku ta kòrda ta tin un artista ku yama Swamp Dogg. Anto e ta tin un kansion ku yama, e kansion a yama e e mi a lanta awor mi ainda ta kòrda riba e kansion. Synthetic World. Si bo skucha e piese awe, e koe ta un profesia ta. Pero mi tabata, mi tabata kanta e kantika ei, pero sin letra. Mi tabata skucha mas komo ku tres, kuater aña, tres, kuater, sinku, tres, kuater aña, mi a skucha e piese asina tantu, e tabata top den e tempu ei, ku bo sa manera mucha ta kanta, asina mi tabata kant'el. Mi no ta sa letra, pasobra mi ta sa ingles n'e edat ei, pero mi tabata, mi tabata kanta e koe ku sin un pasion, unda ku mi bai ku mi mama, mi mama ta bisa nan, mi yu ta kanta masha nechi mes, skuch'é. Anto mi, mi ta kanta e kos ei no ku smak. Kanta un pida awor aki. Hey you! Putum pum, putum pum pum. Synthetic World. Mi ta kòrda e letranan awor aki. Ta buska aki rato mi wak. Bo tin ku busk'é. Esnan ku ta kòrda e kansion ei, type un yes pa mi. Synthetic World di Swamp Dogg. Swamp M'a Dogg. skucha e kantika e poko dia ei, mi di, wow! Esaki ta e letra? Djis ke skuch'é, Mundu Sintétiko. Mundu sintétiko. Kristian, Dus, fecha fecha tempu mi tabata ta ku músika. Anto despues, segun mi ta krese, mi tabata mucha, mi ta hasi mi ku nan, bandanan tabata train hopi den kurá. No ta tin kuenta di klup pa train, bandanan ta train den kurá. Anto mi ta skucha muzik djaleu, anto mi tabata sali mi kas, Volg unda e sonido ta bin, wak banda nan ta train. Mi ta wak sinta, mi ta sinta kanta kura wak e banda toka te ora ku nan kaba, te ora nan ta kaba diesdos or, etcetera. Anto mi ta un mucha chikitu. Nunka, e kos ku mi a haña great, nunka mi mama no a restringí mi di ta ami. Never. Anto mi tata, pa motibu di su problemanan di alkohòl, mayoria biaha ta ta na kas. Dus mi mama ta duna mi mi space. Mi ta, mi ta, mi ta gradecido na mi mama p'e kos ei. Anto, dor ku mi tabata konstantemente den músika, Anto manera mi bisa bo mi ta drumi ku muzik na mi kama, mi ta semper, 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 fe chikitu. Anto ora ku mi kuminsá bira grandi, m'a bai traha ku m'a kuminsá toka den banda na Seri Loro, despues m'a kuminsá toka ku defuntu Jefrouw Ida na Yahwe, Los Verdecillos, mi tabata toka timbal, anto fe dje nan, nan ta pidi nos, pasobra mi ta ta toka Ami, Robert Wawoe, Francis Delanoy ku ta e rector di universidat. Sí, mi ex meneer di skol. Juist, e ta toka bas, Robert Wawoe ku ta biba na Merka ta toka mandolin, ami ta toka timbal. Ok. Anto fe dje nan a aserka un par di musikonan manera Ramses Martina, anto nos ta toka den misa, pero hopi bia nos ta toka misa di hasimentu di aña, anto nan ta pidi Jefrouw Ida laga nos bin kas. Anto celebrando cu nan, anto nos ta harma nos grupo chikito y anto nos ta toca wals cu tumba, cu mazurka, etcetera. Anto Juffrouw Ida defuntu a yama nos tipico pitipua. Anto djenan nos a copia un tipico di Julietnan cu ta yama Tipico Fantastico. Anto nos ta copia tur cos di nan, nan sonido, nan cosa. Anto nos a cuminsa toca. Ora cu nan ta toca nos ta bay nan fiesta. Anto ora cu nos bay nan fiesta, nan ta bafia nan instrument, laga nos subi toca, pasobra nos ta ta usa mesun instrument. Oh, great. Anto asina e Tipico Pitipoa bira basta popular tambe. Dje nan a toca den Tipico Crioyo Contento. Anto dje nan a canta un temporada den Gio, e tempo tabata Explosivos. Gaña? Serio? Sí, sí, mi a canta un temporada, pasobra nan cantante principal mester a bay biba na Holanda, nan a pidi mi pa mi join. E tabata un temporada cortico, pero tabata un experiencia. Sí, ta banda grandi, sí, sí, sí. Sí, anto mi a canta un temporada tambe den Serenada. Tambe tabata cortico, pasobra den e temporada di Serenada mi a bin converti, bira cristian. Ese ta ki aña mas o menos? Glenn ta kòrda? Kuantu aña Glenn ta tin? Mi ta tin diesinku aña, diesinku, dieseis aña. Diesinku aña kaba Glenn a bai na, ok. Si bo, si bo tende tur e kosnan ku mi a konta bo ta den mi añanan di niñes i i tiner chikitu, mi ta ta chikitu. Ta hopi kos mas den mi den tempu ei. Dus mi a kuminsá kanta den serenada, despues mi a kombertí. Anto, ora ku mi a kombertí, mi a dediká mi bida 200% na Dios. Anto, mi tabata kanta, mi tabata yuda un grupo di hende grandi ku ta ta den un kor. Nan ta tin un kor di hende muhé. Anto nan ta tin un meneer hende grandi ta toka kitara. Mi ta kòrda di Pengel. Anto, dor ku nan a pidi mi pa bini, anto mi tabata yuda e grupo. Anto mi ta ta hasié ku smak. Mi ta kòrda nan ta ta bin buska mi, nan ta train tur djabièrnè òf tur djasabra. Nan ta bin buska mi na trabou na Punda, bai Rio Canario, Iglesia Vida Nobo Rio Canario, nan ta bin ku mi kuminda pa mi. E muhé nan ta sòru pa mi kome no. Danki na nan. Mi tabata train, e tabata un eksperensia bunita. Anto dje nan, mi a bin topa mi kasá, mi a topa Eva, mi ta tin, mientras tanto, mas si mi ta tin djes, mi ta tin 20 aña. Anto ku 21 aña, nos a, nos a frea mas o menos un aña. Ku 21 aña, nos a kasa, ora ku nos ta tin un aña kasá, ya kaba nos a kuminsá ku kantamentu, huntu. Nos a kuminsá kanta kon den iglesia. Ok. Anto. E tambe ta ta cristian e ora ei dor ku Glenn a El a bira konosé. cristian, sí, el a Ah, bira cristian. Den mesun temporada, ke mene ami, ami a bira cristian ku 19 pa 20 aña, anto e a bira cristian ora ku e, e, e aña despues. Ok. Ke mene nos a konosé otro basta trempan. Anto, dor ku un dia mi ta ta na su kas, e tabata baña, anto e ta kanta, mi di, Concha lei mucha kita canta. So mi ta musico caba no. Anto ora mi a cuminsa train cune etcetera etcetera nos a cuminsa canta den misa. Ya. Anto nos nan a gusta nos den misa nos ta sigui canta den misa etcetera. Despues e iglesia cu mi ta bay cu ta iglesia Vida Nobo nos a bin casa nos a bin casa anto durante nos casamento e iglesia split. Anto mi a bai ku e grupo ku a split, kual tabata ta New Song toen der tijd. Nan te ainda segun mi, no? New Sí, Song. te ainda, sí, nan te ainda. Mi ta bisa toender tijd pasobra despues di New Song tambe a split ku nos, anto ta yen split menos ta tin. Sí, dikon? Dus, um, Desakuerdonan. Henter un buki bo skibi dje kos ei. Dus, um, pero e punto ta, ora ku nos a split, ami ku mi kasá tabata ta e grupo prinsipal di e kantantenan di e iglesia ei. Anto, tatin un guy ku yama, mi sa ku konosé, Johnny Angelica. Johnny Angelica a bin ku e nòmber Duo Gleva. Ok. Asina e nomber a, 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 a Asina e nomber a bini. Anto nos a kuminsá kanta, despues mas mas si mi promé grabashon, the rest is history. Pero nan mi sabi un kos ku hopi hende no sa di Duo Gleva. Ok, mi tambe ke tende. Tempu ku Duo Gleva a kuminsá, no ta te eksistí ku disku di gospel ta toka na radio. M'a kasa na aña 83. Ah, ya, mi ta chikito ainda. Nan no tabata toka disco di gospel na radionan lokal. Lokal, ok. Solamente Bierna Santu. Durante òf Semana Santu. Ku men ta un temporada pa aña. Nos ta e grupo ku a habri porta pa músika di gospel toka na radio. Hopi bon. Duo Gleva. Duo Gleva. Sí, Duo Gleva ta e promé grupo ku a subi riba un top 40 lokal. Duo Gleva ta promé grupo ku a yega number uno riba radionan sekular. Duo Gleva ta promé grupo ku a yega Kansion di Aña number uno. Hopi hende no sa esei. Sí, ta tin un kansion, mi mester ta gust'é, mi no ta kòrda e nòmber awor aki, pero mi a Mi ta tende biba ke. enamorá, mi ta biba enamorá di bo. Sí. Promé piesa ku a subi number uno. Despues di nan ta tin diferente otro gruponan di gospel. Anto awe músika di gospel ta toka na tur radio pa motibu di e tempu ei. Anto bosan tin CD of grabá of kon kon nan ta toka nan? Si, konta mi, mi ke tende, mi no sa, no wak mi ke kare, mi konosé mi. Nos a graba mas, nos a graba LP, nos a graba cassette. Nos a graba masho, nos ta promé grupo di gospel ku a saka un CD. Anto na unda Glenda a graba e tempu ei? E tempu ei m'a graba, semper m'a graba na Remy. Ah, Remy Sound Studio, no? Semper m'a graba na Remy. Despues di tempu m'a kuminsá graba otro kaminda. Pero Remy tabata ta nos studio pasobra manera mi ta bisa dor ku mi tabata into music m'a join ku Remy p'esei Remy a bini na Cristo pasobra tamba a trese Remy na Cristo. Anto despues tempu ora Remy a bira cristian Remy a bira mi manager. Pero prome ku Remy a bira cristian Remy a kanta riba mi grabashon, mi prome grabashon, LP. Mi tabata graba, Remy di ku mi, mi ke kanta un pida dje kosa, mi di ku ne bini, kualke cristian ta hasi koi. E tempu ei, ki mes un hende ku no ta cristian kanta riba musika cristian? Agora mi ta bisa bo, semper mi ta ta un hende, mi ta tin kurashi. Kurashi significa bo ta hasi kos ku hende no ta durf hasi. Si, si, si. Hopi bon. Semper mi a wòrdu guiá den mi bida, semper. Ora mi wak patras, mi a wòrdu guiá. E e motibu ku e iglesia a split tabata pa mi, pasobra e pastor ku mi a bai kuné a duna mi space. Si mi a keda kaminda mi ta ta promé, lo mi ta tin e space ku mi ta tin. Never. Space den ki sentido? Space pa mi ta mi mes. Nan no ta kontrolá mi. Ke men mi ta tin, mi ta tin e chèns pa mi ta kreatif. Mi por a traha ku, juist, por ehèmpel, ora ku mi ta ta den e iglesia di dos aki, ku mi a bira ta organisá konsiertonan grandi, ah, esei tambe. E konsierto Sea Semper Kontentu a dura un luna largu tur wikènt, djabièrnè ku djasabra. E konsierto di mas grandi ku ta tin den e tempu ei. Anto. kiko a pasa? M'a kuminsá toka ku músikonan ku no nesesariamente tabata kristian. Anto, un dado momento, m'a hire un par di músiko di e iglesia ku mi ta promé. M'a train ku nan. Glenn ta zonder anto. Sí, sí, sí. Anto ke pasa? M'a buska un par di músiko, bon músiko. Si bo ta kòrda awor mi a toka un piesa Cielo de mi corazón. E guy ku ta toka kitara ariba ta di e iglesia ku mi ta bisa bo na Rio Canario aki. Ku mi tabata ta. Un dia mi ta tin ku toka, mi ta tin ku ta tin un konsierto, su pastor ku tabata mi pastor a bisa nan ku nan di maki toka ku mi pasobra mi ta toka ku hendenan ku no ta kristian. Just imagina bo si mi a keda yanan. Lo Duo Glevo no a existi. Esta bo. Danki So, Dios pa tuma I stap. was guided, I was guided. Dikon? Ma siña un kos mas importante, si bo tin kurashi, bo ta flow. Mhm. Pero eigenlijk bo a sinti, dor ku bo tin, bo sa ku e ta bai bon. Dus ba has ba tuma e stap, mesun kos ku ba train e muchanan ku bo tabata bisa ku e futbòl, Bo a bisa nan, bo, nan ta hunga mihó ku bosan, pero nos ta ban gana nan. Keme ya ba hinka e siguridat kaba, pasobra ya ba feel kaba ku e ganamentu ta bai bin. Sí, Anto bo a sa, base di esei bo ta tura, bo ta tira bo stap tambe, pasobra bo sa het komt goed. Dus, bo ta bisa un kos masha importante. Mhm. Si bo praktiká tin miedu, bo ta krea un hende ku tin miedu. Pero si bo ta kraptika, praktiká no tin miedu, bo ta bira un hende ku no tin miedu. Anto Ja. esei m'a praktiká fe chikitu, anto dor ku m'a praktiká no tin miedu, anto e resultado ku el a duna mi ta duna bo mas kurashi. Mi ta bisa, mi m'a yega si koki kaba. Mm, korekto. Mi ta bai bisa bo un kos ku a pasa ku mi dia mi ta chikí. Semper bisa bo, m'a wòrdu guia. Mhm. E asuntu di bully ta un kos masha komun i koriente durante nos añanan di skol, den nos niñes. Anto durante di mi niñes, diesun, dies, diesun aña, ta tin un grupo di famia den mesun hanchi ku mi. Nan ta un famia hopi bully. Anto, kiko ami tabata hasi? Si mi sa ku hendenan ki ta bully mi, ta sòru ta nan friend. Pero djis, no friend pa mi kana ku nan, djis pa mi ta friendly ku nan, pa nan no tin ku bully mi. Sí, sí, sí. Awel, un dia nan a disidí ku nan ta bai bully ami. Anto ora mi a sa e koi, mi a bai skonde. Miedu a dal aden. Anto ke a pasa? Mi tabata skonde den kas. Mi tabata skonde bai skol, skonde sali skol bin kas. Pasobra e gainan ki ta kana buskau pa nan bati bo. Anto mi mama a nota e kos ei di mi, ku mi ta tin hopi miedu. Mi mama di sa mi, Niño, bo no por keda asina aki. Bo tin ku sali. E úniko manera pa bo overkome e kos aki ta pa bo enfrent'é. Anto mi mama a yama un mucha hòmber ku yama sigur mi ta mi ta kòrda su nòmber awor Irvin sigur mi òf ta Mervin Mervin ku asina anto e muchacho ta mas grandi ku mi anto mi mama splika e kos anto el a sali ku mi sali ku mi nos bai kasa den Brievengat e tempu ei nan ta trahando Brievengat nobo lokual ku nan ta yama Brievengat nobo kanando asina ki ken ta bini e gai ku su ruman grandi. So nan a ranka bini riba mi, e gai ke bin dal mi, anto esun mucha hòmber grandi aki a bisa, no, bo no ta hasié. Pero e mucha hòmber mas grandi ku mi no ta un gai violento ni bruto. Ke men un gai ku ta bisa nan, kende, si bo mishi kuné mi ta dal bo. E no ta, e no ta dal yu di yu hende. A un dado momento mi a mira ku nan dos tabata forsehá kuné, e no ta sa kon pa deal ku nan. Ami ta para riba un distansia no. Miedu! Bo sa ki masi? Mi di kuné laga nan bai. Di un of otro manera e gai aki a feel mi, el a laga e gai bai, e gai esun ku kere dal mi a ranka bini riba mi, tira su prome tira su prome moketa, ma sa kue nos dos a bai suela. Ami ku nena riba suela, e no a tira niun moketa riba mi, mi no a tira niun mi ta tine tene. Anto si mi ta tine tene, m'a tene ku. ku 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 alma i kurpa. Anto na momento ku mi ta tine tene, mi miedu a kita. Sí. Pasobra mi a ripará ku, ei, e gei aki ta mes kos ku mi. Sí, ta posible. Pelea a stop. E gai a lanta bai ku su ruman, ami a lanta bai su manisé, mi a sali kas. Nos a bira, nos a bira amigo di bario te awe. Awe nèmi de Punta Glen a top'é despues? Sí. Sí, no? Ok. Ke meni, asina mi a overcome mi miedu di bully. Juist. Awo Glen, um, keda einanan. Nos ta bai bini ku un korte chikito asina. Ok. Anto ora nos bin bek nos ta bai sigui ku bo. Pasobra ami awor ki nos nos tabata awor ei na e parti di komo ta saka e tokadónan pone den bo banda. Nos ta bin bek riba esei. Den un mundu kaótiko, nos a deskubrí nos bos i huntu nos a disidí pa tuma e posishon. Pa asina nos por proclama. It's the year of the great awakening, awakening. Nos libertad nos a tume. No mas sombra, nos luz lo bria cla. This is the year of the great awakening, the great awake, the great awake. Yes. Nos stay back. Ma dis lur un rato den nos chat box aki. Aha. Mira ku Share Slope di ami tabata sa mesora ta kua kansion. Ora nos tabata over di bo kantikanan. Sí. Mi ta mira Natalie Elizabeth tambe a subi, nto Josephine Lawrence ta bisa, ora bo enfrentá desafio, bo ta suprasá miedu. Big time. Big time. Big Asina time. ta. Ok. Bo mi ta mira tur ta manera wak e programa ansioso, no tin niun pregunta. Manera mi ta mira aki ke men tur hende ke sa, awor ke mi ta ripará ku ta tur hende keda sa ken ta Glenn. Sí. Sí, Glenn, awor nos tabata tin e parti kaminda bo tabata ta pa saka e tokadó di guitar di bas òf so, p'ei di djaya banda Trese den bo banda djaki banda. Esei bo ta splika awor ei? No, dor ku mi a m'a pidi un par di músiko kristian di e iglesia kaminda mi tabata bai promé, anto nan nan a toka ku mi kaba, pero e otro konsierto aki m'a pidi un par di músiko aserka ku no ta kristian. Juist. Ah, ya, asina. Anto unda e Anto concierto tabata? Ah, mi tabata haci tur mi conciertonan na K-Center. Ah, K-Center. Ok. Sí, pa motibu cu ora cu Remy, door cu Remy tabata mi manager, ki nos a haci, nos a drenta un acuerdo cu K-Center cu nos ta drecha K-Center haci el e theater style, cu tur e facilidadnan. Anto ya nos ta hasi konsiertonan pasobra tabata kosta nos muchu hopi sèn pa organisá konsierto pafó. Dus nos a hinka tur e sènnan ku nos ta a gana pa hasi konsierto nos tabata hink'el den K-Center, ke mende asina K-Center haña un stage, nos a traha un stage, nos a traha kòrtina, nos a kumpra tur, tur de tijd de tempel Teater a sera, nos a kumpra masho, nos a kumpra stulnan, nos a kumpra masho hopi muebiler. Anto p'esei Key Center ta lokual ku ta awe. Anto dus asina no, ke men di Key Center bira the place pa organisá konsierto. Anto nos ta tin e mihó sound di Kòrsou. Ok. I Antias. Dikon? Pasobra nos ta tin e dos mihó sound engineernan kual ta Remy Juliet i Eric ku tabata traha pa Remy ku a gana un Grammy pa motibu di sound. Wow. Algun aña pasai. Dus e mihó sound na Kòrsou i Antias ora ta trata konsierto ta Duo Gleva ta tene. Bo por puntra ken ku bo ke. Mi ta e puntra. Anto esaki no ta pa broma. E ta pa splika ku semper nos a traha di tal manera pa nos ta trailblazer. Nos hasi kos ku iglesianan no tabata durf hasi. Pasobra iglesia basikamente ta basá, iglesianan ta basá, basá basikamente riba miedu. Anto nos tabata durf hasi kos ku otro iglesianan no tabata durf hasi. Anto dor ku nos hasi nan, nan a mira, ey, por, semper ora bo hasi un kos promé bia, tur hende ta sigui bo. Claro, bo ta trail, manera di trailblazer. Exactamente. Awor Glenn, Duo Gleva te te ainda? Bosan ta produci cancionnan ainda? No, masha dia nos no hasi nada, pero nos nunca a cera e capitulo ei. Ok. Pero for di tempu ku pasobra kiko ta pone ku ta tin hopi aktividat musikal pa motibu ku bo por bo por a wòrdu rekompensá pa bo obra. Tempu ku di nos ta graba kòrda bon grabashon ta bo tin ku saka plaka. Anto bo saka plaka bo ke sak'é bèk kon dor di bende bo musika. Pero awendia bo por bende bo musica na manera antes. Ya, p'esei bo ta haña bandanan ta graba album mas, nan ta graba dos tres piesa, anto nan ta organisa evento, fiesta, pero masha tempo bo ta tene di concierto. Antes concierto tabata un cos e na Kòrsou di añanan ochenta, nobenta bin ariba. Pero awendia kòrda bon bo tin ku paga pa studio no ta no ta kobra bo djis pa bo bin graba e ta kobra bo ora. Pa ora si. Dus komo ta sa esei dor di ta produsi bo musika anto hende ta kumpr'e awendia no tin ku hende LP, kasèt ku CD mas. Awendia ta download Apple Apple iPhone ku konai bo ta download ku Spotify ke eseinan. Dus esei ta e kos ke men di Duo Gleva t'ei pero masha dia nos no a produsi manera nos ta tin kustumber di produsi. Ok. Mi no a sera e kapitulo ei pa motibu ku ainda mi tin kreatividat, mi tin kansion ku mi no a graba ainda. Sí, ke men e ta bai bin bek, pero den otro un bachi. I believe so. I know so. I know so. Glenn, m'a mira Miriam a hasi un pregunta ku kaminda eigenlijk ami tambe kier a bai. Su pregunta ta bisa, kiko a pasa òf pone ku Glenn a yega te aki ku e programa Awakening, kiko Glenn a wak òf a pasa? Eigenlijk ami tabata kier a sa Mesun kos eigenlijk, kiko kiko a trese e awakening ku ku Glenn ta aki awe? Algu a pasa, ta tin un temblor, teremoto ei. Sí, lokual ku a pasa ku un dado momento mi tabata ta sirbi den iglesia ku mi kurason, ku mi ta sirbi Dios dos shen por shento, mi ta kere den Dios, mi tabata, mi, mi, ami i mi famia tabata konosí na Kòrsou komo e famia, e famia ehemplar. Korekto, kristian. Den iglesia i for di iglesia. Ke meni unda ku hende mira ami ku mi kasá ku mi yunan, nan ta e wow. Nos tabata wòrdu respetá den komunidat. Mi ta yega Aruba, tur hende konosé nos. Mi ta yega Boneiru, mi ta yega Hulanda, etsetera, etsetera. Nos ta yega imigrashon, nan ta bisa nos pasa numa, nos ta taña hopi privilegio pa motibu di nos reputashon komo famia i artista. Ke men no solamente komo celebrity, so nos tabata na Aruba, na Aruba nos tabata celebrity masha grandi mes. Aruba vooral. Aruba, Aruba tin un manera masha special ku nan ta trata artista. Vooral artistanan djafó. Anto nan ta trata nos celebrity. Anto fuera di esei, nos bida pafó di cristianismo, ke men di ora bo mira nos riba kaya, na skol, donde sea, the same thing. Anto un dado momento mi ta den iglesia pero segun tempu ta bai m'a cuminsa bira curioso na cierto cosnan pasobra m'a descubri un homber cu yama Myles Munroe anto m'a dicidi cu e homber aki ta bira mi mentor nunca m'a tope si m'a tope un biaha personalmente pero na airport el a pasa asina cu m'a mire. Semper mi ta tin gana di top'é personalmente, pasobra e tabata ta mi mentor pa hopi aña. Anto den su trayektoria e tambe ta tin lokual ku mi ta yama un awakening, pasobra el a bisa mi no ta un kristian mas. Pero el a tin su iglesia. Pero su teachingnan tabata ta, el a, el a, el a, el a cambia su, su predicashinan riba teachingsnan di Kingdom. Anto si bo, si bo Google e persona number uno ku e gift pa spliká bo Kingdom ta Myles Munroe. Anto mi a bai studia tur kos di Kingdom. E mucha muhé ku a bisa hoy Glitter Flores, e tabata un studiante di mi pasobra mi a studia un grupo, mi a yuda un grupo di di grupo chikitu di hende tantu na Kòrsou ku Aruba na Kòrsou ku Hulanda tokante di Kingdom. Tres luna, mi ta kòrda òktober na 2021 sigur, no, 2000, 2000, òktober mi a kuminsá. El a dura, el a dura tres luna, despues e deta ta tres luna, tres luna, tres luna, tres luna. Pero despues di tres luna e grupo ei a stòp di eksistí. Anto mi a sigui ku un otro grupo ku no tabata mesun kos ku esun promé, despues el a el a verwater. Ok, awor Glenn, un pregunta promé ku bo sigui. Kiko nos tin komprondé bou di Kingdom pa esnan ku ta wak awor aki? Kòrtiku. Pa motibu ku un dado momento mi a stòp di wak. Durante mi añanan di iglesia, pasobra ta kuarenta aña mi ta den iglesia, mi a lesa i studia Beibel. Ma bai Bijbel school, ke men mi ta basta versá den Bijbel. Pero, dor di Myles Munroe, m'a bin siña ku hopi dje kosnan ku nos ta prediká, Hesus no a prediká. E, de fakto, e úniko kos ku Hesus a prediká ta e Reino. E Kingdom. E Kingdom. Anto pa ami e Kingdom ta e universo. Ok? So, anto m'a bai studia tur kos di Kingdom. Studi'é. Mi por splika bo tur kos ku Hesus a splika tokante Kingdom. Anto m'a duna e grupo aki e e e lèsnan. Anto awor aki ku mi ta den e e mas mi ta mas knowledgeable den asuntu di awakening, hopi di e kosnan ku mi ta siña den e journey nobo aki ta kuadra ku e les di Kingdom. Dikon? Toender tijd mi no tabata sa, pero awor aki mi sa pasobra si bo lesa Bijbel ta tin tin diesocho aña ku bo no ta tende nada di Hesus, di 12 pa 33 aña. Nada di Hesus. Anto kiko a pasa durante e tempu ei? M'a bin siña ku Hesus a bai Egipto, despues el a bai Tibet, anto despues el a bai India. Kaba el a bai bek su pais. Durante diesocho añanan Hesus a siña tokante reenkarnashon, meditashon, awakening, etcetera, etcetera. Sí, dus eigenlijk Hesus ta un ascended master. Exactamente, hopi hende no sa esei. Ami tampoco no ta sa. Pero e hecho ku mi a studia Kingdom a kondusí mi na kaminda mi ta aki. Pero e e e m'a bandoná iglesia 12 aña pasá. 12 aña pasá, oh. Ta nifiká ku mi awakening a kuminsá promé ku mi sali for iglesia pasobra e kos mi a pone mi sali for iglesia. Pero nan mi bisa esaki sí. Un dado momento mi a kuminsá frustra den iglesia pasobra iglesia kuminsá bira boring, iglesia kuminsá bira monótono, iglesia kuminsá bira un chore. Ta mi ta ta sinti kansá pa bai iglesia. Anto ami ora mi ta hasi un kos mi ta hasié full. Den iglesia mi tabata ta pastor, traduktor, worship leader, músiko, konsehero, lider di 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 hubentut, etsetera etsetera. Mi ta organisá tur kos di iglesia. Tur kos, tur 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 kos. Ke men di mi tabata the second man in the church, pero ami tabata ta sòru pa tur kos kana. E e lider No ta tin ku preokupá pa nada, pasobra mi ta sòru pa tur. Nunka mi a traishon'é, nunka mi a hasi un kos. Por ehèmpel, ta biaha, bien bien su iglesia intakto. Never. Pero den mi frustrashon, den mi frustrashon, mi a kuminsá eksplorá, mi a kuminsá, mi a disidí mi ta break for di e boundariesnan di iglesia i Beibel. A kuminsá buska pafó, kuminsá informá. Anto segun mi ta lesa i informá mi ta bin mira yen kos ku ta ku ta make sense akinan ku aya. Anto banda di dje mi a bai kuminsá eksplorá hopi kosnan ku nan ta bisa mi bo no tin mag hasi. Ora mi bai hasi nan ta kosnan bonbon, etcetera, etcetera. Pero den mi eksplorashon tambe, mi a bin kai den adulterio. Anto, esei, una ves bo, no ta importá ken bo ta, bo por ta un giant den iglesia. Una ves bo kometé un fayo ku no ta, ku no ta resoná ku nan, ayo bo ta. Sí. Anto esei a pasa ku nan ta sa kon pa deal pasobra un kos mi a siña, mi tin ku bisa e e e lider ku mi ta trabou di dje, mi a siña mas hopi mes di dje, mi ta sumamente gradesido. Anto un dje kosnan ku el a siña mi ta ku iglesia no sa kon pa deal ku piká. Nan ta prediká pa libra bo for di piká pero nan no sa kon pa deal ku piká. Ke mesun kos ku nan ta libra bo for di dje nan no sa kon pa deal kuné. So, pa iglesia, m'a comete pica. Nan no ta sa como deal cu mi. Anto, m'a dicidi mi ta bay for iglesia. So, ami cu mi casa bay for iglesia, mi ta tin basta aña mi no a bay iglesia, anto, pero tabata e miho tempo pasobra di repente m'a sinti mi liber. Sí. Pasobra mi no ta tin, mi no ta hasi nada ku ku komo deber òf Sí, preshon, e preshon. E preshon. Mi ta ta sinti mi liber, mi ta ta lanta ora mi ke, mi ta ta hasi kiko mi ke, anto mi tabata studia hopi sí. Pasobra mi ta studia. Anto mi a bai un otro iglesia, mi di nan mi bai un otro iglesia. No, promé ku mi a bai stòp di bai iglesia, mi a bai un otro iglesia, Mi a keda un aña i mei nan, mi iglesia principal mes a yama mi bek, ora mi a bai bek, den un aña i mei nan a bai atras. Sí. Despues dje nan, mi a stop di bai, anto despues mi a bai un otro iglesia despues di mas o menos un seis aña, mi a bai un otro iglesia, tambe mi a keda un aña i mei nan, mi di no, e koki no ta funciona, funciona mes no ta funciona. Anto mi a stop. Anto den mi trayectoria mi a keda studia, mi a studia, mi a keda studia Miles Monroe, mientras tanto Miles Monroe a bin fayece den un accidente di avion tragico. Anto un otro persona cu mi tabata studia tabata Carlton Pearson, cual tabata ta un giant evangelista, e tabata un bishop, pero e tambe a su awakening, anto iglesia a bent'é afó. El a sigui den su awakening, anto mi a studi'é, el studi'é, mi a siña masha hopi kos mende. Pero te ainda mi no ta sa ku ta awakening. Aña pasá, Carlton Pearson a fayesé. Anto, aña pasá, mi tabata tin mi programanan live, etcetera, etcetera. A sosodé un kos na 2011 mi a bai organisá un evento, mi a bai Holanda pa mi keda biba na Holanda. Despues di a sali di iglesia? Sí, no, mi a sali di iglesia basta tempu kaba. Pero na 2021 mi a sinti, mi a sinti ku mi ta tin ku bai. Hasta mi situashon di. di matrimonio tabata ta stroba mi. Mi tabata sinti ku, ey, mi matrimonio ta mi matrimonio ta stroba mi, ta tin hopi kos ta stroba mi, mi tin ku bai un ratu. Anto ora mi a bai Holanda pa mi keda ya. Anto mi a disidí, pasobra dor ku mi ta wende mi mes ta kreativo, mi mes ta bezig. Mi a kuminsá traha riba un organisashon nobo ku mi a lanta ku yama Komunidat Real Music, pasobra tur mi kosnan a bira Komunidat Real, Royal Community. Anto mi a lanta un fo'i dje, un Komunidat Real Music, anto mi a aserká músikonan grandi, bon músikonan, kantantenan. Anto nan a join mi. Anto ku un plan pa krea un community musical basá riba Reino. Kingdom. Anto m'a bai m'a bai organisá un evento grandi na Fiai ku a resultá ku el a e no a resultá bon. Anto ta tiene ku a invest den mi, ami mes a invest den dje, m'a pèrdè plaka, m'a keda debe hende, e kos a molestiá mi asina tantu ku m'a kai den otro. Awor, esei ta awakening. Sí, anto ora i m'a, mi no tabata na kas, anto ora m'a disidí mi ta bin kas. Ora m'a bin kas, m'a bin haña mi den un situashon ku pa seis, shete luna mi no tabata ta. Mi tabata mi so, trankil, awor mi ta den kas, kaminda tin hende, anto pa kolmo nan a disidí ku nan ta bai renová e kas, ke men ta tin trabou, m'a kai den un frustrashon. Anto m'a disidí mi ta stòp ku tur kos, anto bai buska pa sa kiko, what the heck mi tin ku hasi ku mi bida. Awèl si, pakiko bo ta aki, bo life purpose? Pero nunka mi no a stòp di studia. Anto den mi studiamentu m'a kuminsá haña mi ku videonan di NDE. E promé ku m'a wak a impreshoná mi, m'a wak ku siguiente. Despues m'a wak ku mas. Despues m'a m'a haña mi a wak por lo ménos un sentenares di video. To m'a kuminsá traha un lista di kiko ta e kosnan komun. Anto mi di, what? Anto eiden mi a kuminsá studia hendenan ku ta papia, pasobra mayoria di nan ta papia di awakening etcetera, mi di, oh, this is it. Anto mi ta ta volg un guy ku yama Alex Ferrari, ku tambe su awakening ku a kuminsá na aña 2020 durante di covid, anto su programa awor ke a bira top. Anto mi di mi ke tin un programa asina aki na Kòrsou pasobra no tin. Ok, Kaminda mi anto ta entrevistá hendenan ku ku etcetera. Anto asina m'a kuminsá. E promé ku m'a aserká ta un un hende ku yama Sky Rafael. Na novèmber. Sí, mi ta kòrda. Ke men di esei ta esei ta kontestá Miriam su pregunta, so kon kon a Great Awakening a kon mi bai yega akinan na a Great Sí. Awakening. Asina m'a kuminsá ku Great Awakening. Sí, ke men bo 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 intencion pasobra semper ora bo ta bin ku algu nos ta prome kos ta kiko kiko ta e doel. Dus bo Juist. intencion ta pa entrevista manera bo ta bisa saka e spiritual people nan for di nan closet. Eso, eso. Pa bin Traha dilanti plataforma pasobra hopi nan. kaminda nan por bin dilanti. Right. Anto nan mas serka di e publico, vooral e publico ku semper a tende ku e ku e ta ku e diabel etcetera etcetera. Sí. Sí. Mi ta kòrda, mi ta tin un ex chef na Sint Maarten, te mi ta biba na Sint Maarten, e tabata bisa mi, Dikon bo ta meditá? Diabel ta den bo mente. Mi di, Hey! Sí, sí. Mi wende asina, mi no ta bai, mi ta dun'é su espasio pa su proseso pa e mes yega. Kaminda ku Exactamente. e yega. Ke men di e ora ei Glenn su, mi ta kòrda ora nos a papia despues, mi di ku Glenn, Glenn, bo ta ready? No ta kòrda, Glenn? Sí. So mi di e cosa aki ta bira hopi grandi. Dus Sí. eigenlijk, mi ta kere bo ta wòrdu guiá, hendenan mester kuminsá aserká bo pasobra bo ta riba e mesun frequency. Exactamente. Anto mi tin ku bisa ku mi a wak kasi tur bo interviewnan, anto mi ta gewoon amazed, mi ta hopi kontentu ku bo a bin ku e kos aki pasobra e ta nesesario. Nos tin ku Sí. lanta. Nos tin ku awake, nos mester ta aware, nos mester ta prepará, konektá mas ku nos mes, traha riba nos mes, manera bo ta bisa, ba sigui studia, ba sigui hasi bo kosnan, sigui duik paden. Awendia nos ta hopi pafó, nos ta wara un hende bisa nos algu pa nos ta sinti nos manera, ah, ok, this is it. No, paden. Manera ayera bo bisa, bo a bisa un kos ku mai hopi great, so mi ta e page di Spiritual Network. Sí. Bo a bai wak anto bo di, Ba mira, ba mira kuantu volgers bo tin. Mi di ku por si tres bia kuater. Bo di, Ta promé mi ta mir'é. Sí, Ke men sí. momento ei, e e spirit guides nan a papia ku bo ku bo ta on the right path. Anto esei ta Exactamente. e e synchronicity nan ku nos ta haña den bida. Bo sa, òf bo ta tende un muzik, òf bo ta sinti un oló, òf algu ta pasa nèt e ora ei. Ami ta ta hasi, mi a kuminsá praktiká esei ku Reiki toentertijd. Mi tabata bisa, mi no ta hasi Reiki si no, pero mi tabata bisa Reiki for parkeerplaats. Bai un kaminda, no tin parkeerplaats. Bo sali bisa kai sigur mi no ta haña, guess what? Ayo bo ta. Haña, juist. Dus, hopi great. Ke mi e ora ei bo, bo intenshon ku bo soño ta, mi ta kòrda bo a bisa un kos mas grandi ke esei. Bisa mi trobe, pa tur hende tende. Mi mi intenshon pa ku e plataforma aki ta ku pa aki tres aña mi tin un community kaminda hende por bini anto wòrdu informá i eduká i empower pa nan awakening anto pa organisá eventonan públiko pasobra esaki ta yuda elevá e vibrashon den nos pais i si esaki ora ora ku esaki sosodé nos ta bira un pais ehèmpel pa otro paisnan. Dus esei ta mi vishon anto mi ta mir'é den aki aki tres aña. Ke men nos ta na na kamino. Sí. Dus mi ta kere abo ta e persona mas mihó pa hasi e entrevista aki pasobra abo ta un persona hopi krusial den lokual ku mi ta hasi pasobra Semper ku bo a papia ku mi, bo a papia ku mi for di punto di bista di encouragement, entusiasmo, anto semper bo ta ta papia kosnan ku ta resoná ku mi. Mi ta sinti ku somewhere somehow, somewhere somehow ku mi soul ku bo soul somewhere a bini huntu pa nos yuda otro. Mi no sa Kon pa splika e koi, pero abo ta persona ku ba bisa mi e koló, ba bisa mi di e nòmber, ba bisa mi di ke mende tin asina tantu kos ku bo mes no ta imaginá bo, pero dus bo ta feel e. P'esei ayera ora bo a bisa mi e e nunka mi no a yega hasi kos, mi di ku bo just flow pasobra bo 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 ta den e vibrashon, bo komprendé? Dus P'esei mi ta, mi ta, mi ta gradisí bo p'esei. Sí, mi tambe ta Miren hopi tin, miren tin otro pregunta ei. Sí, el a bisa, ah, by the way, saludos Grand Rising, wup wup, Albert Winster t'ei. Ah, Miriam ta bisa tur kos pa Glenn tawatin mester te maken ku plaka òf hasi negoshi. No, nunka mi ta ta un hende ku tabata ta kore tras di plaka, pero mi tabata hasi kos si, laga nos bisa ora mi ta duna mi servisio, mi tabata kobra, te kaminda mi ta kobra, pero den mi bida ken ku konosé mi sa ku mi ta mi ta hasi hopi kos pa hende sin kobra. Sí, Hopi, esei hopi. bo spirit guides nan no ke, eh? Ora bon Sí. ku ta un, bo e ta dikon, so ora bo ta Ora ku bo ta kobra, bo ta duna un rèspèt na bo mes, na bo na bo ervaring, na bo tempu, na bo energia. Anto nos tin un tendensia, laga nos bisa, ai no, Glen ta hasié por nada tòg, mi ta ta wòri. Bo komo manera nan ta duna bo balor di bo trabou. Pues awor aki bo ta bai hasié den otro un forma, bo ta bai duna sí, pero bo ta bai risibí tambe paso esei eigenlijk maya great di e interview aki. Pasobra segun bo ta papia, fe kuminsamentu, fe bo tres aña, òf mi sa ta kuantu aña, sinku aña, semper bo a guia. Dus nunka bo no a para ketu pa risibí. Semper abo a duna. Ku ta e male energy, ku ta, male energy ta esun ku ta duna, anto female ta risibí, pero awor aki nos tin ku bai risibí tambe pasobra esei ta bo birthright. Sí, e un kos ku ami tin ku ten e pregunta di Miriam mas importante, di mi ke para ketu riba dje. Si bo ta kòrda mi a bisa bo, por ehèmpel, ora mi tabata hasi fiesta, mi ta kuenta di paga na porta. Bijlek vijf. Sí. Ya, m'a counsel pareha pa años sin kobra. Ya, ta na 2016 mi a lanta un organisashon ku yama Matrimonio ta Serio, kaminda Parehanan por a bin serka mi, anto mi tabata kobra nan un fee. Anto mi motibu di kon mi ta kobra tambe ta pa motibu ku ora bo ta haña kos por nada hopi bia bo no tin balor di dje. Manera mi a bisa Glenn awe. So, dus awor aki mi ta hasiendo masha hopi kos, mi no ta kobrando pasobra mi ta den un fase di build up. Pero na momento ku mi yega ku e servisio ta kana, bo ta kobra un fee pasobra ta un servisio bo ta duna. Ami ta kere pasobra mi ta wak por ehèmpel, mi ta duna bo un ehèmpel, mi ta mira den mi proseso di wak light workers manera abo ku tin un praktijk, un dado momento mi ta mira sierto hendenan online ta kobra prijsnan, mi ta bisa Kuantu hende bo por yuda si bo ta kobra prijs? Bo Pero sa, tin, nan, tin nan ta riba cliente. frequency, nan ta riba e, so ki ta pasa, ora nos, e parti ta masha importante. Tin bia nos ta pensa van, manera bo a bisa, no, mi ta, ta muchu sten. Anto ki ta pasa, dor ku bo ta den frekuensia ei, bo ta bai kuminsá atraé hende ku tin problema pa paga bo. Sí, sí. Anto na momento ku bo pone ku esaki ta, osea, ta un, ta un servisio bo ta duna, anto e servisio ta enserá hopi kos. Sí, sí. Dus, bo tin ku gewoon pidi tambe semper pa bo haña e highest, e, e, e klientenan pa bo highest good. Ke men ku ta yega paga bo pasobra nan sa ki kalidat bo ta duna nan. Exactamente. Meneer John Wilson a bisa un kos hopi bon. El a skibi, Money answers everything on the on the face of this earth. So if you offer a service or or whatever you offer, there should be a fee attached to it. And e ta bisa Glenn offer too many free services. John John Wilson ta un guy ku e tabata mi bajista pa hopi aña. Nos tabata hopi bon, bon nos ta bon amigu pero nos tin kontakto manera antes. Anto e ta un persona ku a pidi Dios pa connect mi kuné anto nos a topa otro na bai subi fli ku su yu. Ku su nan yunan anto a bai subi fli ku mi yunan anto asina nos a konekta anto Dios a kontestá su orashon. Anto den momento krusial ku e iglesia kaminda mi tabata bai a split na dia ku e iglesia split John a bini. Anta e ku Glenn Sí, tabata e papia. e John e John aki. Nos ta Ese nos nos ta yama nos ta yama confirmation. Bo mira, el a manda e message anto bo ta papia. Wow, great. Mi tin bunita historia di John i su famia i mi Old famia. stories man. Pero e locual, si mi por agrega riba locual cu bo a bisa, locual cu bo a bisa mi ta completamente eens cu bo. Ma a bin siña esaki, cu hendenan cu ta cobra e prijsnan cu mi ta bisa, and by the way mi no a bisa e prijs ta caro, pasobra mi ta bisa e prijs ta caro, mi ta bisa e prijs ta bon, pasobra ta un dje cu mi a siña. Den e paisnan pafó Nan cultura di sèn ta otro for di nos. Correctamente. Dus. Nos ta pensa cu sèn ta diabel. Juist. Anto di mes, bo tin miedu di diabel, bon ke, bon ke ora di mes e sèn ta diabel toch, e ta keda leu fi bo tambe. Si, no solamente esei. Ta un payment Nan, tool. nan cultura ta cu nan ta, nan ta duna mas tantu cu locual cu nos ta duna pa motibu di e porcentahe di, di posibilidadnan di placa cu tin na un pais grandi. Korekto. Na Kòrsou, por ehèmpel, tin hende den nan praktèk nan ta kobra dòler dikon? Pasobra nan ta internashonal tambe, nan ta traha solamente ku hende lokal. Tin hende manera abo ta kobra florin gewoon, ya. Pero e punto ta, nan mi duna bo un ehèmpel, na 2016, un pareha bini serka mi pa kònsul'é mi ta kobra 500 florin. Nan tabata pag'é. Dikon? Anto mi tabata kobra e prijs di pasobra mi programa tabata un programa úniko. E manera ku mi ta counsel tabata úniko. Kiko mi ta hasi? Mi ta duna e pare, nan ta puntra mi, Kiko ta bo prijs? Anto mi a siña un kos, ora hende sali puntra bo ki ta bo prijs, Ta hendenan ku no ta wak riba value, nan ta wak kiko nan tin. Anto, ora ku bo ta wak kiko bo tin i no value, bo ta sabotaheá bo mes blessing, pasobra por ta hende tin e kontesta pa bo. Anto, kon mi ta ta hasi? Mi ta hasi mi programa pa mi yuda hende. Miriam por bisa esei. Ora ku nan aserká mi, nan bisa mi, Tene, mi tin problema den mi relacion, mi tin mester di bo servicio. Mi bisa nan, ok. Ki dia boso por? Ah, un otro kos, mi ta duna hendenan fecha mas lia ku ta posibel. Dikon? Pasobra mi semper mi sal fecha punto di bista. Mi tin doló awor aki, ke men ta awor ku mi mester yudansa. Anto mi ta tin hopi hende, pero mi tabata traha tempu as soon as possible. Anto, den mi kòmbersashon ku nan, mi ta bisa nan kiko ta e situashon mas o ménos, nan ta splika mi, anto mi ta bisa nan ki dia bo por. Na mi dianan ku bo por, anto mi ta wak ken ta hasi mi pregunta di preis. Ora nan no hasi mi pregunta di preis, mi ta bisa ene ki sa value. Exactamente. Anto, pero mayoria, vooral di nos hendenan di Kòrsou, nan ta puntra, ki bo ta kobra? Anto mi sa kaba kuantu or tin. Anto mi ta bisa nan, tene, mi ta na bo mei ora por nada, anto despues dje nan mi ta bisa bo e preis. Mi ta duna nan mei ora por nada. Anto mi ta splika nan kiko ta nan problema, sin ku nan konta mi kiko ta nan problema. Pasobra mi sa kiko ta problema den relashon. Bo di mester a bisa mi kiko bo kasá hasi bo òf so. Mi sa dikon tin problema den pareha, mi sa. Anto ora mi splika nan den mei ora ra ra ra, mi ta bisa nan esaki ta lokual ku mi por hasi pa bo. Anto ora nan ta puntra mi kiko ta bo preis, mi ta bisa nan esaki ta mi preis, mi ta bisa mi kere. Nunka nan ta turn down. Dikon? Pasobra e manera ku mi ta splika nan, nunka mi nan a tende. No. You understand? Though I know mi sa e kalidat ku mi ta trese. Anto awor aki ku mi awakening, mi sa muchu mas tantu. Sí. Awor aki bo ta bai, bo ta bai tambe Glenn ta bai hopi ku bo intuitsi. Anto esei ta e magia. Sí, anto bo sa ki ta e kos, un otro kos mas importante. Tin hopi hende ku ta duna konseheria na parehanan ku nan mes no ta kasá. Ato, esei tambe tin. Nan tin teoria, lokual no ta malu, pero ami tin praktijk. Juist. Praktijk di traha ku hopi hende, kasá ku e mesun hende, ma a pasa den tur kos. So I know. Yes. Dame wak. Promé ku nos sigui, Miriam ta tin un pregunta hurate ei. El a hasi e pregunta. No, el a bisa Glenn a papia tambe di liber, sinti liber. Mi a hasi e pregunta na ki forma Glenn a sinti liber. Mi ta kere na e parti kaminda pa bisa ba bai ba sali for iglesia. Wak, ora bo wak, si bo ta un hende ku ta bai iglesia, bo ta sali bo kas bai iglesia, bin kas, niun hende no sa ku bo ta ei, bo ta liber. Pero si bo ta un hende ku ta dediká den iglesia, ku nan ta dependé riba bo, bo ta sinti bo un dado momento bo ta sinti ku bo tin obligashon. Pasobra asina ta, bo tin obligashon. Dikon? Pasobra Dios bo ta sirbi. Bo tin ku sirbi obligashon. Ta tin un dado momento tin temporada ku mi mi ta mi ta mi ta tin un desgusto pa lanta bai iglesia. Sí, bo a bisa. Pero mi no tabata mustr'é ora mi ta den iglesia, pero mi tabata sintié. Ta tin dia ku mi no por a drumi anochi. Mi ta tin años ku mi no por a drumi anochi pa motibu di iglesia. Wow! Pasobra e tabata basá riba preshon i miedu. Pasobra awo, si un kos ta molestiá, anto ami ta un hende, Sky, si un kos, si mi ta sinti mi preshoná, si mi no ta sinti bon, mi no ta hasié. Pero un dado momento mi ta ta den iglesia, anto dikon mi ta ta sigui bai tòg? Pasobra. Bo ta e ehèmpel. Pa Dios, no, lo mai, si. Hopi hende ta wak riba mi, Dios tambe ta wak riba mi pasobra den iglesia, e Dios di iglesia ta, ta, Dios polis e ta. E ta, bo ta wak kiko bo ta hasi, ku bo ta hasi kos korekto si òf no, etsetera, etsetera, etsetera. So ta tuma bo hopi agañas, kurashi pa bo sali pa e iglesia si bo ta un hende ku ta dediká den iglesia. Ok. Awor Glenn. Carlton Pearson ta yuda mi ki kos di. Carlton Pearson. Hopi great. Glenn, un pregunta. Si. Bo oudersnan ta bini di diesdos ruman, Bo tata anto, abo ta bin di diesdos ruman, anto abo mes ta di kuantu yu bo tin, anto kon kon bo famia a tuma e kambio aki? Ami ami a produsí seis yu ku mi kasá, di kua mi promé yu no ta mi yu biológiko, pasobra mi a topa mi kasá na estado, anto nos a kria sinku yu mas. Tin na baby, tin mas grandi, etcetera, etcetera. Ke men na tur nos a tin den nos kas djesun yu. Anto mi awakening, mi famianan ta nan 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 ta open pero no ku nan ta connected ku mi. Na mi bisa esaki, mi ku mi famia aktualmente ta bon, nos ta bon, ok, pero mi bo sa manera bo por bisa un hende ta leef mee ku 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 un kos ku bo ta hasi? No. I ta nan derechi. Mi no ta sinti mi den prome instante, den kuminsamentu mi ta sinti un tiki laf, pero awor aki mi no ta sinti e, pasobra mi ta bisa ta nan derechi. Sí, i nan proseso tambe. Sí. Anto un dado momento mi ta kere hasi kos pa mi prueba mi famia, pero awor aki mi no ta hasi kos mas, mi mi ta mi ta sòru pa mi ta mi mes, mi ta bisa tur hende tin nan tempu, no? Dus Nan ta nan ta sostené mi, pero no ku mi por por ehèmpel e kòmbersashon di por ehèmpel si ami ku bo sinta kòmbersá riba awakening esei mi por sinta kòmbersá e e e masha poko laga nos bisa si nan hasi mi pregunta mi por hasi el pero mi no por hiba un kòmbersashon ku nan pasobra nan no ta into it. Ainda. Ainda, si. E ta tuma su tempu, kada ken. Exactamente. Ami m'a siña esaki. Famia, locual cu nos ta conoci akinan como famia, e manera con nos ta, nos a wordo condiciona pa tin famia aki riba planeta tera aki, Ta hopi binding, hopi e ta e ta trese hopi limitashon. Pasobra famia mester tei, pasobra den e mundu spiritual tambe nos ta famia. Sí, nos ta Pero e kos, sí, pero e kos ta den mundu spiritual nos ta one. Exactly. Pero akinan nos ta wòrdu kondishoná pa sinti ku nos ta tòg divided, asta den famia. Yes. Anto mi a siña ku mi no ta attach. Por ehèmpel, mi ta bon ku bo, mi ta stima bo masha hopi mes, pero mi no ta attach. Attachment it's dangerous. Attachment ta trese hopi sufrimentu innesesario. Nos ta aki pa sufri pa nos siña pa nos crece den nos consciousness, pero tin hopi sufrimentu ta innesesario. Attachment is one of them. Don't attach. Mi no ta attach na mi casá. Mi no ta attach na mi yonan. Mi no ta attach na niun hende. Kiko men di attachment? Attachment ta ora bo ku e dos papel un ta glu anto plak nan na otro. Anto ora ku un di nan muri bo tin ku ranka e papel ei. You gonna suffer. Dus bo ke ranka e papel ei? No. Si bo rank'é ta kibra. Si bo sa ku ora un hende muri e alma t'ei. Tambe. So p'esei mi no mi no mi no mester attach. Pasobra wak, si mi attach no abo. E ora bo ta attach, pero bo sa ku bo san ta keda attach no matter what kende bai of no, pasobra bo san ta keda. Skucha bon, skucha bon, mi ta papiando di dos dimension. Mi ta papiando di e dimension físiko. Pasobra ora mi attach na bo, na ki mi ta attach? Na lokual ku mi ta mira. Na bo físik. No, ta p'esei mes, ei mi kere yega ku bo. So, mi ta attach ku bo in the spirit. Right. So when we attach. Mester attach. Yes. Nos ta attach spiritually. Exactamente. Dus bo tin ku mire ku un tin papel di plak, of e papelnan ta dos soul. Anto we, pero, we are pero, attached anyway. Pero mi tin ku splik'é pa pa hende por Otronan comprende. comprende, no Pasobra, wak, comprende. dikon? Pasobra den bida aki Separashon ta trese hopi doló. Tin hende a kometé suisidio pa motibu di separashon. Sí, pasobra E sufrimentu, e ta trese sufrimentu, attachment. Bo, bo no, wak, mi no mester attach na bo kurpa, pasobra mi ta attach ku bo soul wise, pero si mi no sa esei. Right. Awor sí m'a comprende bo. Sí. Ke men si bo no, si bo splika un hende ku no matter what, nos ta keda connected pasobra nos ta un soul family. Exactamente. When I leave, e, e nieuw manier van samen zijn, nos tin ku comprende. Sí. Nan expliké otro manera. Bo a puntra mi tocante mi famia, kon nan ta mira mi awakening. No, m'a puntra kon, sí, ke men di ku nan, kon ku Kon nan nan ta tambe ta partisipá. bai, sí, juist. Ok. Mi famia, anke ku nan no ta huntu ku mi den mi awakening, mi sa ku nan ta huntu ku mi soul wise. Right. Pero Dus si mi, daarom si, si, is het si mi goed door- focus, si mi focus riba nan physical wise, The hurt Esei come. no t'ei. Ja. Dus ami ta, mi ta deshasí mi mes di hopi sufrimentu innesesario dor di mira e kos asina. Right, m'a komprondé. Anto ta asina ta tambe. Dus ora bo sa ku soul, on soul fam, bo ta semper konektá, Sí. no matter what. Pasobra bo ta respetá e hende tambe, pasobra bo ta komprondé ku bo por bai leu, pero nos ta keda famia di op zielsniveau sowieso. Exactamente. Sí, anto esei ta pasa en berdad ora hende fayesé, manera bo tabata bisa awor ei, hopi bia nos ta pensa ku nos a pèrdè e hende òf e hende a bai. Sí, sí, Ta sí. momento ku bo komprondé ku e hende no a bai als ziel, anto ku kada bes ku bo kòrda riba e hende, eigenlijk e ta bezig ta konektá ku bo. Konektá ku bo. Mind. Beautiful. Sí, Sí. via di telepatia, Anto eri bo sa, bo sa, bosan ta huntu pero riba un otro manera. Sí. Pero nos ta hende atrobe, nos a kustumá. Lokual, wa, lokual ku bo no sa, ta duna bo un otro perspektiva. Por ehèmpel, hopi bia ku laga nos bisa bo bo mama fayesé, bo mama bo mama mes a fayesé resientemente. Kada bia ku bo pensa riba dje, ta bo mama ta seka bo, pero dor ku bo no sa, dor ku bo no sa, anto bo ta bira tristu, kuminsá yora, bo ta sinti falta di mama, bo mama ta pará i ta bisa, Mucha, ami ta seka bo kiyo. Pero eigenlijk e kos ta ku, manera bo a bisa, ke men bo mama ta pensa, bo ta pensa riba bo mama, ta un manera ke ta konektá ku bo. Exactamente. Anto dor ku bo sa ku e ziel t'ei, bo no ta bai kai den e verdriet. Anto asina m'a verwerk mi mi rou tambe. Anto eigenlijk ami, manera m'a bisa, m'a spreek af ku mi mama ku laga mi sa tin ora tòg wèl bo sa via di un pluma. Anto bo ta haña pluma tur ora? Mira aki, mi por traha henter un paloma ku e plumanan ku mi ta haña. Awèl, tin un, bo a tene e historia ku m'a konta ku m'a wak di un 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 dos ruman muhé. Nan tabata nan tabata nan dos ku nan mama, bon bon amiga, the three the three sisters nan tabata. Anto a yega na momento ku e mama bira malo e ta bai muri. Pero e mama no kier a bandona nan, so nan ta good friends. Anto nan a pidi e mama, ora bo bai bo por bo por bishita nos dor di bini den un para ku yama e para kòrá nan ku kos ariba Ah, aki. Harry Woody Woodpecker style? No, famia di Woody Woodpecker, sí. Red Sox. Sí. Bo, nan tin un, sí, tin, baseball, toch? Sí, sí, tin un team ku yama e para ei. Anto kaminda nan ta biba na Merka no tin e para nei. Anto un siman despues ku e mama muri, e dos yunan a bini na e kas di e mama, anto nan tabata hunga un wega ku nan tres tabata hunga. Anto hungando nan a tene tak tak tak, tak tak tak. Woody Woodpecker. Anto ora ku nan a wak, tabata ta e para ku nan a bisa e mama bishita nos den e pare. Anto komo si fuera esei no ta sufisiente, nan a bai pafó, e para a bula bin para riba man di un di e rumannan. Nan a keda kòmbersá. Anto e video t'ei, pasobra mi tin e video ei. Bo tin ku pone den cosa. Sí, ta tin un biaha ku mi a pone. E video t'ei pa bo mira e suseso. Anto ki ta pasa, despues nan nan despues nan disi nan ta lag'é bai. Ora ku nan a lag'é bai, el a rap bin para riba ruman su skouder atrobe. Beautiful. Anto un kos ku e ta un kos ku bo ta sinti, manera ora ki un meneer meneer Ramar Juan ta bisa kon bo por sa òf ki prueba hende tin ku nan ta nan por konfirmá ku nan ta spiritualmente connected ku un hende, anto kon bo ta konektá spiritualmente, un kontesta ku mi tambe por prueba, un kontesta. Ku mi tambe por prueba lo ta hopi bon. Dos pregunta el a hasi. Bon Tres. pregunta. Sí, sí, tres pregunta. E promé Sí. ta, Como ki por prueba he, ki, sí, ki, ki prueba hende por hende tin ku nan por konfirmá ku nan ta spiritualmente connected ku un hende? Bo tin e kontesta? Ah, ok. Un, wak, tin, difer, tin diferente prueba, no? Tin diferente prueba. Eigenlijk nos ta bisa spiritualmente, pero e ta, e ta vibrashon. Exacto, It's, energia. it's, it's Energética. energy. Si bo ta sinti ku bo ta sinti bo bon ku un hende, it's an energy connection. It's a match. Sí. Por ehèmpel, ayera ku um, ora ku bo a aserká mi ku e idea pa entrevistá mi, m'a sintié mesora. Anto m'a traha riba dje, anto e, e sentimentu ku, ku nos a traha riba dje pa prepar'é ta, ta gezellig. Dushi, e ta sinti dushi. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku feel e sentimentu ei, anto esei ta un di e mihó manera pa bo sinti ku bo ta connected ku un hende. Mesun kos tambe kontrali, ora bo ta sinti ku bo no ta connected ku un hende spiritualmente ta nifiká su vibrashon ta abou. E no Sí, ta, no ta e, bon, ta bon, e bo ta no no ta ta vibrational match. Yes. Juist. So esei ta e mihó manera. Nos kurpa ta e mihó termostat, na mi bisa asina, di vibrashon. Abo sa kiko bo ta sinti. Ok, Ok? korekto. Señora Marl Juan, manera Glenn a splika, e ta un kos ku bo ta sinti. Dus, mi por splika bo shen mil bia, pero bo mester sintié. Na modo di bisa, ne, un voorbeeld ku mi sa duna hopi bia, bo ta mira un hende, bo ta bisa, Mi konosé shonki, mi sa ku mi konosé, pero nunka bo no a top'é. Einan bo sa ku tin un un kos ta vibra riba e mesun frekuensia. Very good. Anto despues bo ta bin mira bèrdat ku bo sa, pasobra ta klik hopi bon ku otro. Anto mesun kos tambe ku bo ta mira wende bo ta bisa, ai no, mi ta mi ta gusta e shon, pero nunka e shon a sibi nada, bo no konosé e shon. Juist. Anto bo sa ku e konekshon no t'ei. Dus e ta un gevoel ku bo tin ku bai sera konosí kuné. Na na mi na mi splika un otro mas mas simpel, mas práktiko. Tur hende ku ta akinan awor aki, ku TV ochor, kiko bo ta sinti? It's a spiritual connection. Tin hende ku a subi pa, pasobra nan no a sintié. Anto Nan no a of connect. nan nan energia no a connect. E simpel hecho ku bo ta akinan, puntra bo mes, ami no sa. Sky no sa, abo si sa kon bo ta sinti. Sí. E lokual ku bo ta sinti ku ta pone ku bo ta keda akinan wak e programa aki i hasi pregunta ta un spiritual connection. It's that Un simple. vibration. Yeah. Well, Glenn, nos a conversa awe meinta, hopi hende conoce awor aki. M'a Wanneer gusta m'a bisa conversacion. ayera, mi di ku bo, e diamante den bo ei, hendenan mester sa ken ta Glenn. Pasobra hopi bia bo tin un otro un perspective di un hende, no? Bo ta mir'é asina Sí. aki, nos ku temporada mi ta traha na banco, nan ta mira mi como juffrouw di banco. Nan ta, nan ta, nan ta hasta yama mi e nomber dje banco. Yeah. Anto despues ku nan mira mi asina, ah, bo? Tin ta bisa, ah, semper mi a ripará ku bo ta tin, bo ta ta manera un tiki weird. Weird. Pero ora ku nos a sa bo, bo kiko ta biba den bo, ken ta Glenn komo hende, ku ta un hende normal manera nos tur, ku ta hopi into it pa yuda otronan bini ariba, guia otronan, masha bunita mes. Mi ta yama bo danki ku e oportunidat aki pasobra mi mes a guia mi ku mi a sinti mi en bèrdat na kas. Juffrouw di banco bon dia, kon ta Judeska? E tambe mi a manda un link p'e. Sí, mi ta haña hopi great ku nèt awe ku bo a hasi bo bo monthversary, kuater luna. Sí. Awe bo a sinta den e stul di e e invitado, anto kòmbersá un tiki ku bo hendenan. Pasobra esei ta e parti mas bunito ora bo humble bo mes, anto laga sa gewoon ken bo ta. Anto mañan mi ta kere bo ta bai bin ku mas shownan. Mi ta mir'é, Glenn. Si bo sera bo ora aki, Sí, Usa bo derde oog, mi ta mira gewoon manera un Centro Pro Arte di antes. Sí. Yená ku hendenan riba e mesun frequency ku I soul. believe that. Sigur, I believe sigur. that. Um, bo sa ku semper mi ta tin e tendensia den mi, mi tin gana pa hende entrevistá mi. Hey, mission accomplished. Anto e e sentimiento ku mi tin años, fe dia mi a sali fe iglesia, bo sa bo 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 ta sali kòrda bon, bo bo tin bo tin bo tin mixed feeling no. Anto abo mi bisa sa, ok, mi a pasa den kiko, mi a pasa kiko, hendenan kisa no sa ken mi ta. Anto bo sa mi ta bisa mi tin gana di pone hende entrevistá mi. P'esei ora ku bo bisa mi e kos ayer mi di This is the time. Anto abo ta e persona ku a hasi elei. Mi ta sumamente kontentu ku bo ta bo a tuma e kurashi pasobra kualke hende, ami ta un hende ku ta hasi kos aki pa años. Sí, e ta den bo den bo genes. Si si bo pa si mira bo niun hende no por kere ku ta prome bia bo hasi kos aki. Oh, danki, compliment. Dios ba hasi un bon trabou, anto mi ta kier ta por nada basia lei tampoco. No. Ok. Mi tin cu bisa cu pa esunnan cu kisas no sa, mi ta un coach personal y relacional. Mi no ta un academico. A mi bisa esei, mi no ta un Bo bini serka mi, bo no ta haña un diploma ku m'a bai tal universidat. E úniko universidat ku m'a bai ta e universidat di mundu. Di bida, Anto, sí. di bida. Mi ta mi ta un persona ku a semper di mi bida atendé ku hende. Mi mensenkennis is my thing. Semper m'a gusta traha ku hende, semper m'a traha ku hende, semper di mi bida, fe chikitu. Dus mi tin hopi experiencia di traha ku hende, anto mi tin hopi experiencia di bida, anto mi ta hasi lokual ku mi ta hasi, mi ta coach hende pa motibu ku mi sa ku mi tin e calling riba mi bida. Anto esei mi ta hasi. Dus mi ta un coach personal y un coach relacional y mi ta haci mi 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 podcast, gusta entrevista hende, mi ta mi ta gusta haci cos aki masha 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 mes. Great. Glenn, por ultimo kiko ta bo mensahe na tur ku ta wak bo awor aki y ku lo wak bo despues? Kiko bo ke bisa bo followersnan, kiko ta e mensahe? Mi mensahe ta dos kos, no? Number uno, den mi trayektoria di transishon di iglesia pa kaminda mi ta aki, bo no por yuda. Di un òf otro manera bo ta hurt hende. No pa motibu ku bo ta sali pa bo hurt hende, pa motibu di e lokual ku hende ta verwachtu di bo, anto un dado momento bo ta tuma un otro desishon, anto di un of otro manera bo ta hurt hende. Anto si tin hende efo ku a sinti nan mes ofendi of di hurt pa motibu di e transishon ku mi a hasi, mi kier a pidi mi diskulpa, no tabata mi intenshon, ta mi proseso di bida. Anto e otro un parti ta ku tur lokual ku bo ta hasi den bida pasobra bo ta sinti bo obligá pa hasié, preshoná pa hasié òf miedu pa bo hasié, no ta e kos korekto. Abo ta un soul ku tin ku biba e bida ku abo ta sinti. Tur lokual ku bo ta sinti ku ta resoná ku bo, ku ta resoná ku bo pashon, ku ta resoná ku e kos ku bo ta ku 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 ta pone bo sinti bo liber, ta e kos ku bo tin ku hasi. Tur lokual ku bo ta sinti ku bo no no ta abo ke hasi el, anto e no ta resoná ku bo, ta e kos ku bo no tin ku hasi. That's it. E programa aki no ta un programa pa nos kambia niun hende. E programa aki ta un programa pa trese awareness, information and knowledge. Nos no ta nos no ta purba kambia niun hende, pasobra kada hende a skohe nan mes un journey, nan a skohe nan mes un bida aki na mundu i kada hende su tempu ta yega. Nos ta simplemente un lus ku ta bria na momentu ku kisas bo ta den un skuridat pa bo por haña bo mes. That's it. Nechi Glenn. Hopi bunita. Danki, danki pa e mainta, danki na nòmber di nos tur ku bo a entrevistá den e kuater lunanan aki. Mi ta yama na nòmber di nan tur, danki pa e oportunidat. I kiko mi por bisa bo als último? Sigui ku bo programa. I will. No stop, Glenn. I Keep will, I on will. going, keep on sending positive vibrations, light, love, understanding, compassion, empathy, tur kos ku bo tin, pasobra bo ta un bunita hende. Thank you. Bunita Ah, soul. Danki na bo, bia mas, danki na bo. Hey, Falta awor mi ku nos ta coraje. mane Mi dos ta sinti mi hopi great. Alblief? Mi di awor ku nos a keda mane dos hende ku tin ku sera un telefòn, pero nos no ke sera. Exactamente. Te sei. Exactamente. Un felis mainta pa un hende mas especial, mi Shirley Winster. Cual ta un persona cu foi di 2016 a join den mi programanan y a keda fiel te awe. Mi ta sumamente contento. Charlene ta prima di Albert Winster. Ah, great. E ta ta biba na Hulanda toen de tijd, awor e ta biba na Kòrsou. Danki na Reno Martens tambe, cual a keda te na final di e programa, mi ta mira ei. Anto danki na tur esunnan cu a join awe, tur esunnan cu a haci pregunta. E programa aki mi ta sa, e tabata un sorpresa pa bosnan, pero mi tabata sa. Dus nos a plane'e, anto Mañele un éxito. Anto e kos bunita ta e lokualnan ku awor a bisa aki nan ta keda akinan ke men bo por semper bishit'é anytime that you want. Un bia mas mi kier a gradisí Sky pa su kurashi, pa su kurashi i si e video aki, e programa aki a sirbi di bendishon i balor agregá na bo bida, dikon no kompartié ku otro hende? Bale la pena. I mi ta laga kore bo, mi ta mucho manda mi ta awor aki. Mi mende ta sky tin ku sera. Shonnan tur kos bon. Danki Glenn, danki, danki, danki. Si, chao chao. Ups. Ups. Si. Danki na tur hende awe meinta ku ta tei ku a duna nan nan input. M'a mira Hadassah Summit, I see myself in this program in the new future. From this to the universe ku nos ta warda bo of mi tambe ta willing pa mira un entrevista di bo sinta den Glenn su programa. Reno Martes, e loke bo a bisa ultimo ta pa encontra bo mes y esey religion ta haci contrario. Ya, esey tur hende ta bay mira esey tambe inderdaad met de tijd. Shonnan, masha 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 danki mes. Danki pa laga mi te den bosan kas awe meinta. Mi ta desea bosan un felis dia di obrero, enjoy bo dia liber, anto un dia abundante ku vibrashonnan haltu. Felis dia! Life is beautiful, a mystery of bliss, An adventure, an enchantment, it's a gift wrapped up in love. We all are part of its story, protector and caregiver, And it's in our hands to keep its magic alive. I believe in me, I believe in you. I believe that we can make a better world. I believe that love is the power we all have to make that life is better and more beautiful for all. Oh, life is beautiful. Oh, life is beautiful. Oh, life is Mi ke hasi un Life is yamada na e pueblo di Dios. Laga nos ta atento na e bos di Señor. Su spiritu ta moviendo, kubriendo kada skina, deklarando e deseo di kurason di Dios. Si nos habri nos spiritu i skucha ku nos kurason, suavemente nos por tende su bos bisando asina. Ami lo hasi algu nobo i tur persona lo mir'é. Ami lo trese unidat, avivamentu lo bin i mi reino lo wòrdu mirá den mi pueblo. Ami lo restourá outoridat i mi testigu boso lo ta. Boso lo tuma e reino i poseé pa semper i tur poder lo sirbi mi i obedesé mi. Pues laga nos ban pone un banda tur lokual ku ta bieu e kosnan di pasado, laga nos ban lubidá, lubidá i laga nos ban marcha huntu manera un ehérsito yen di gloria i poder, e viktoria ta di nos i e